Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot Tet a Tet. Ozordi nou koz lo size dezas. Eski pei i ekipe e annan tou fasilite an ka i ariv en lensidan? E eski ou, konman en sitwayen, ou konnen ki ou devret fer? Se sa ki nou trete ozordi dan Tet a Tet, rol e manda DRMD, ki li se Divizyon Zesyon Risk e Dezas. E avek nou, se son zofisye prensipal pour dezas, sa se Msye Daniel Setoop, ki zwenn nou dan Tet a Tet. Bonswar, Msye Setoop. Bonswar, Patsy. Sa va? Yes, mon byen, mersi, ou menm? Tre byen, mersi. Alor, se size ki tanzantan i mont en kou, letan nou tann en dife lo landfill, letan nou tann en linondasyon kelkonk, ki rol DRMD? I annan dimoun ankor en pti pe konfize akoz avan i ti DRDM, avek nouvo ladministrasyon, in sanz non, grann liny, travay, manda, eski i reste parey? Well, tou keksoz i reste parey konsernan sa non. Non ti dan lalwa deza li. I zis oparavan ki ti annan sa konfizyon ki en divizyon i pli ba ki en departman. So, parey striktir gouvernman i marse. Me dan lalwa i fer kler ki en divizyon dan gouvernman Sesel, pa dan en minister spesifik. Me dan lalwa osi, i donn ou en minis ki responsab. E gouvernman, ki mannyer sitiasyon i ete, zot war pour dir Divizyon Risk ek Dezas i pli fitting pour anba Ministry of Internal Affairs, ki ganny head par Minis Fonseka. E ladan nou annan bann lezot responders ki nou travay ansanm avek closely, ou annan SFRSA e osi lapolis. Sa ve dir tou zafer i reste parey? Tou keksoz i reste parey, nanryen pa'n sanze. OK. Me nou'n vwar zot tre aktiv lo kote landfill, enn de bann rankont ki mwan menm mon'n asiste, kot nou pou dir laba, OK, napa dezas, napa dimoun. Si i ariv en lensidan, napa dimoun, me si en dezas nasyonal i arive, la nou pe mazin dan en distrik, ki zot fer? Ki mannyer zot prepare? OK, li menm nou, nou manda se pour nou kordin tou repons. Nou pa en responder nou menm nou. So, i annan en striktir ki nou apel li the National Incident Command System. So, i en striktir nasyonal pour komann pandan en loperasyon nasyonal. E ladan nou annan nou diferan nivo, sanmenm sa bann kouler ki nou'n deza koz lo la oparavan, gold, silver, bronze, platinum, etcetera. Me pour nou tir en pti git sa konfizyon, bliy en pti kou sa kouler. I senpleman ou annan bann first responders, SFRSA, lapolis, lasante, endividyelman, ki zot al lo en scene pour zot respond. E si zot war pour dir louvraz ki zot pe fer laba, zot napa ase resours sifizan, zot bezwen lentervansyon lezot lorganizasyon ladan, la nou escalate li lo en pli o nivo, kot ou annan bann lezot lorganizasyon, stakeholders, ki annan serten manda, ki konmans antre ansanm avek zot pour zot kapab provide sa additional resource pour zot kapab fer sa response. E la kot nou, nou vin ladan lo en tay en pti pe pli o, en nivo en pti pe pli o, kot nou, nou anmenn tou sa la ansanm pour nou kapab war, annan kontrol e komann lo tou sa ki pe arive. E la kot nou antre dan nou National Emergency Operations Center. So, therefore, la ki mannyer sitiasyon i ete, sa sistenm i la lo papye, sa konsep i la. Me sa konsep pankor vreman ganny aplike akoz nou mank serten kapasite avek bann lorganizasyon pour zot pran responsabilite pour ansarz en loperasyon ki, par egzanp, si nou pran en senp sitiasyon dife, firemen, wi, zot tenny dife. Me zot pran kontrol zot sitiasyon pour fer sir ki lanbilans pe standby en landrwa kot i sipoze ete, lapolis pe blok semen kot i sipoze bloke, e i pe donn zot ase lespas pour zot kapab fer zot repons ki zot pe fer. Me tousala i annan pour fer ankor avek resours ki zot annan pour servi. So, pa tro lontan, i annan en desizyon ki'n ganny pran ki bliy zis nasyonal, konmans antre dan bann pti lensidan osi. So, DRMD, following en desizyon ki'n ganny pran par Minis Fonseka, DRMD aprezan pou kordin tou loperasyon. So, zot touzour pou kontinyen fer zot louvraz zot bezwen fer, zis nou, nou la pour fer sir zot pe travay ansanm, zot stratezi pa pe mont lo lipye kanmarad, or senpleman i pa pe kree serten baryer kot finalman nou pa pe kapab anmenn sa repons ki nou devret anmennen. En pti pe enteresan sa ki ou'n eksplike la, ou fer li sound vreman fasil, me selman nou konnen de bann lensidan ki'n arive kot kritik toudswit apre, oubyen pandan ki levennman pe deroule, bann lensidan pe deroule, se ki dimoun pa konn zot rol, zot pa konnen ki zot pe fer. Dimoun pe mord lo lipye kanmarad. Sirtou parey mete nou pou dir, en lensidan ki lopital, ki konsern lopital, ki konsern lasante, eski lasante pou zis les zot rantre koumsa, eski zot kapab zis vini rantre? Akoz lasante i byen organize, i annan tou son bann plan, i enn mon krwar bann minister ki annan bokou plan dirzans lo ki mannyer pou zer sitiasyon. So, ki mannyer ou antre pou dir, be, OK, prezan mwan ki pou kordinen? OK. Lasante, li pou fer son bout ki li bezwen fer. Me si lasante, par egzanp, zot casualty, i napa ase lespas, kot zot pou bezwen servi en landrwa adisyonnel ki pa enn zot bann landrwa ki pour zot, enn bann lezot lopital. Let's say, for example, NSC Hall, zot pou servi li konman en landrwa kot dimoun pou pase premye pandan letan en dirzans. So, la kot nou, nou antre pour nou kordin ansanm avek NSC, avek lapolis, ansanm avek tou bann larestan lazans ki bezwen antre pour fer sir ki sa landrwa i pour lasante e ki tou fasilite ki zot bezwen i annan la. Kot PUC i bezwen vin met kouran, PUC i bezwen secure ki annan en flow of kouran, ou bezwen transportasyon, kot kekfwa la prezan kot SDF i kapab antre ladan, kot pe ede avek transportasyon serten bann resours adisyonnel pour zot met laba, pour zot activate NSC Hall, par egzanp, konman en makeshift casualty pour bann dimoun ki annan bann dimal en pti pe mwen serye. OK? So, sa nou louvraz vreman. Defayans lannen pase, dan dife, kordinasyon avek lezot lazans. Se sa menm, sa bann legzanp tipik kler ki mannyer i arive. Ti zistifye sa bann konplent kont zot pour dir kekfwa zot pa ti konnen ki pe kordinen? Non, i pa zistifye akoz nou'n pran li konman en sistenm ki la. Sa konsep i lo papye. So, nou, an krwayan tou bann louvraz ki nou'n fer avek zot, i ti pou fasil pour zot antre ladan. So, nou'n hand over scene avek firemen, nou zis la pour siport zot, me selman still nou war pour dir zot en pti pe ezite parfwa, kekfwa pour dir lapolis, be ou sipoze laba, reste ou laba. Sa ou louvraz. Mon bezwen de kanmiyon, DRMD anmenn mon de kanmiyon la. So, nou ti anvi pa tro antre ladan, reste, vwar ki mannyer sa sistenm pe ale. E following de trwa lensidan ki'n kontinyelman arive, nou pa pe koz zis landfill, nou pe koz lezot lensidan. Nou war pour dir sa i en keksoz ki pertinan. I pa en keksoz ki nou pou blanm firemen, ni lapolis, ni lasante. Nou pa blanm personn pour sa. I senpleman ki sa sistenm kanmenm i la, personn pa pe vreman konnen ki mannyer zot pou servi li. So therefore, nou pran trap zot lanmen pour nou kapab konmans fer li marse. E ariv en pwen, let's say ankor dan 2 an, ankor dan 3 an, tou dimoun pou fini abitye ek sa fason travay kot nou pe entegre zot ladan, kot finalman i pou fasil pour nou reste dan NEOC, kordin li nasyonalman, konnen pour dir lo teren, zot pe kordin li ansanm. Me selman en pwen, pa tou sa bann lazans i annan en dimoun fokal, en pwen fokal ki ti zot figir, parey nou dir, zot reprezantan sa kominikasyon, i ankor koumsa? I ankor egziste sa, wi. E zis ki nou annan en bon pe bann sanzman, dimoun in sorti isi, in al laba. E enn bann keksoz ki mon krwar dan gouvernman antye toultan, menm Prezidan in koz lo la, i napa sa institutional memory, kontinyasyon, kot ler en dimoun i ale, i al avek tou sa ki i konnen, e sa ki vin dan son plas, i bezwen rebuild up lo la. E sa en keksoz ki nou, nou anvi sanze. Nou, nou anvi pran en nivo en dimoun, let's say par egzanp, en direkter, e sa i antre dan son job description. So, i part of son duties ki li bezwen fer on a daily basis. So, si sa dimoun ki la, li retire or i transfer, i al dan en lot landrwa, whoever ki antre, i kapab war kwa ki'n deza ganny fer. E i pe resevwar serten capacity building pour li konnen pour dir sa mon responsabilite la, la ki mannyer mon sipoze pe fer li. So, sa en pe bann issue ki nou gannyen. I enportan boner ou'n koz lo ranforsi kapasite bann dimoun. Mon konnen zot en pti lekip zot. Ki mannyer i ete egzakteman an se moman pour ranforsi kapasite bann travayer dan DRMD? OK, nou lekip, wi, en pti lekip, i 20 dimoun, e an tou ladan nou annan wit dimoun ki konsantre zis dan loperasyon, savedir pour fer bann fonksyon DRMD, e nou annan en dimoun ki li i pe oversee National Emergency Operations Center, e tou larestan i bann dimoun ki pe siport nou bann loperasyon, of course, avek Direkter Zeneral, avek son sekretarya, ki osi zot siport travay loperasyon. So, enn nou bann main stratezi se annan dimoun ki train dan rediksyon risk ek dezas. Annan dimoun ki train dan emergency management. Akoz finally, enn bann zoli keksoz ki annan kot DRMD, nou war gouvernman konman en sistenm antye, nou konpran sa sistenm ki mannyer i marse. Me si ou napa sa papye ki dir ou, be, mwan sa dimoun ki kapab dir, be la nou bezwen amelyor sa, etcetera. E parfwa ou pa gannyen sa respe ki ou devret gannyen. So therefore, nou annan en for stratezi pour nou kapab build kapasite tou nou bann dimoun, donn zot sertifikasyon ki ganny rekonnet, ki koumsa ler zot al dan sa bann landrwa, zot war en problenm dan sa sistenm, zot dir, be la nou bezwen fer sa pour nou amelyore, ou bezwen fer sa, dimoun i actually ekoute. An se moman la, pa pe arive? I arive to a certain extent, me selman i pa pe ariv parey nou ti a voudre i kapab arive. Zot napa sa lavwa, zot pa ankor annan sa lavwa for. La ou la, wi. Akoz Sesel, dan emergency management, dan disaster risk reduction, i napa vreman dimoun ki'n kalifye avek en proper degre, masters or diploma or certificate ki kapab dir pour dir, be, la, sa bann dimoun, zot konnen ki zot pe dir. Ou konpran? Nou tou, nou annan diferan background profesyonnel, me selman ler nou asize nou met nou lespri ansanm, baze ankor lo bann sipor enternasyonal ki nou gannyen, nou war ki mannyer nou kapab amelyore, ki mannyer nou kapab fer keksoz marse. Me la aprezan nou anvi debout lo nou de lipye, once and for all, pour nou dir, be, la koumsa i sipoze marse. E ki, akoz demen nou al ankour, nou konpetans pou ganny kestyonnen en ta. So, nou pa anvi sa bann keksoz i arive. Sa ve dir nou menm, nou konman en pei, nou pa'n met lanfaz lo sa kote nasyonal? Rediksyon risk ek dezas i ase nouvo Sesel, mon kapab dir. 2014, lalwa ti vin an plas pour etabli Disaster Risk Management Division, me oparavan, i ti annan bann keksoz ki ti deza pe arive. I date back way from bann letan tsunami, 2006, 2004, sorry, e menm oparavan, ok? Me selman, gouvernman pa zanmen war li konman en field ki zot devret konsantre ladan. Ariv enn dan rar. Wi, la ou la. Tou dimoun pe fer en pti bout, en pti bout. So, zot pa vreman war lenportans. Me avek letan, nou war pour dir sa mindset i sanze, ler zot pli konpran ki mannyer keksoz sipoze marse. E la, wi, nou'n ganny commitment avek gouvernman, sirtou nou annan en minis ki siport nou en ta, i pe donn nou tou posibilite pour nou fer keksoz arive pour nou. Ok? I pe donn nou posibilite pour nou kapab anvoy dimoun training, pour nou kapab ganny plis exposure, e pour nou kapab vin sa lavwa ki dimoun i ekoute. Anfet, mon krwar, mon pou fer, si mon pa fer fot, DRDM, DRMD, anfet, sa enn avan, mon krwar, i ti popiler letan ti annan bann linondasyon, parey nou dir, bann larivyer monte, bann pye dibwa in tonm deryer lakaz, kot la ou ti tann dir, telefonn DRMD, i ava vin koup nou dibwa. Zot ankor pe gannyen sa bann demann koumsa, konmsi sa bout la kot i antre li? Ok, pandan sa dernyen 2 an, mon kapab dir nou'n redwir konsiderableman, mon krwar, akoz dimoun i konmans pran konsyans ki nou tou nou annan nou responsabilite. Zot pa koup dibwa zot? Non. Nou, nou pa pou zanmen koup dibwa. Napa personn ki annan en chainsaw biro. Napa en dimoun ki pou vini pou dir, mon sorti DRDM, mon pe vin koup ou pye dibwa. Pa, non. Ou annan dimoun sorti DRMD ki nou, nou fer sir ki avek gouvernman lokal, nesesite sa dimoun pe ganny atenn. E gouvernman lokal lo son kote, zot request asistans ek nou, par egzanp, pour assess en ros ki pe grennen, ki finalman, ler ou al gete laba, avek tou bann larestan dimoun, sa en keksoz ankor merveye ki annan DRMD, nou travay avek en bon pe bann diferan partners. Kot ler nou fer assessment, si nou war pour dir, be, sa ros, nou kapab pa kase, i pou pli bon marse pour mont en miray. Gouvernman lokal pou fer tou fasilite pour ed sa dimoun avek en plan en miray. Me selman aprezan i pou responsabilite sa dimoun pour li fer monte son miray. E la mon krwar kot parfwa dimoun i konfize. Zot krwar pour dir, vi ki nou'n dir sa, nou pe vin fer. Non, nou pe provide ou avek en rekomandasyon pour nou redwir ou risk. E ou konman en endividi, zis parey dan Konstitisyon, ou annan ou drwa, ou annan en responsabilite osi. Gouvernman pa pou kapab zis step in, vin fer keksoz pour ou. Ou annan ou bout pour ou fer. E enn bann legzanp ki toultan mon abitye servi, ou annan en senp pti pye mang, par egzanp, ki pe pouse obor ou lakaz, e finalman, ankor dan 5 an, ou en manman pye mang, ou war pour dir aprezan i pou tonbe lo ou lakaz. Me depi ler i ti ankor pti, ou ti kapab mazin pli lwen, e war pour dir, be, i ti pou vin en danze pour mon lakaz, so therefore, mon a sey trim li, kit li pli ba posib, or senpleman mon tir li net, or mon transplant li dan en area ki mon konnen si i gran, i pou lwen avek mon lakaz. So, parfwa, i annan responsabilite endividyel, e pa zis nou vin kot nou lakaz, ler keksoz pe al mal, kriy gouvernman, dir li vin fer pour nou. Keksoz pa marse koumsa. Letan lapli pe aprose, parey la, nou dan letan sek. Letan sek, annou build sa labitid, nou kontinyelman pe netway bann desarz delo ki kot nou. OK? Or si kekfwa nou war i annan serten zerbaz ki pe konmans pouse dan bann rigol, nou pe fer sir nou kit li prop. Koumsa ler letan lapli i vini la, nou pa ganny sa delo, akoz sa bann plant pou pran sa lespas kot delo sipoze pase. So, therefore, aprezan, nou netwaye, ler sezon lapli i vini, delo i flow byen menm, ou pa pou ganny delo ki pe refoul anndan kot ou. Of course, i annan bann serten sitiasyon ekstrenm ki en gro ta delo sorti dan en lot landrwa, i vini, parey nou ti war avek sitiasyon ki ti arive Mont Fleuri, konsernan sa gro delo ki ti desann. Me ler ou go back, ou gete ankor, larivyer ti sal. Dimoun pe fer illegal dumping dan larivyer. So la bann keksoz ki pe blok pasaz delo. E sa menm ki pe refoul lo dimoun. So it's all back to us, responsabilite endividyel. Pour anpes dezas. Yeah. Preparasyon an ka en evantyalite dezas. Resaman, mon rapel, zot in fer zot bann rankont avek nouvo danm La Gogue ki pe al commission, anfet. Yes. E mon konnen partisipasyon, nou bann medya nou ti kouver, partisipasyon ti vreman, vreman ba. Yes. Kote dimoun i antre ladan? Akoz dimoun pe dir, be OK, zot in fer danm, nou ekspekte zot in fer li dan en landrwa sekirize, napa nanryen ki pou arive avek nou ki reste pli ba, akfer nou bezwen vin zot rankont? OK, so, PUC in fer son responsabilite ki zot in fer monte nivo danm e zot war pour dir zot pou bezwen prepare zis an ka. Akoz la nou'n mont lo en lot nivo pli o, so nou pa zanmen konnen kwa ki kapab arive. Despite ki ou kapab met tou zefor. Dan lavi toulezour koumsa i ete. Ou kapab prepar pour nenport kwa, me selman i annan posibilite ki kapab arive. So therefore, zot ti'n fer bann diferan model pour war si zanmen danm i overflow, ouswa i kase, kote delo pou ale. Idantifye son path kote pou desann. E from there, zot ti apros nou, la ki nou fer, e nou bezwen zot lasistans avek bann lezot lazans pour nou, annou fer en plan dirzans, zis an ka zanmen nou annan sa evantyalite. So therefore, lo nou kote, nou ti responsab pour nou ale vwar tou bann lakaz ki dan sa trazektwar, pas kot sa bann dimoun, pran zot detay, build en database, so lekel sa bann dimoun, kantite zot i annan, ki zot bann range laz, si ou annan okenn bann dimoun ki dan term vilnerabilite, kekfwa i imobil, or i annan en dezabilite, i pa war kler, i pa tande, bann pti zanfan, pti baba. So, pour nou annan en lide ki mannyer nou pou kapab organiz en evakyasyon si zanmen en sitiasyon koumsa i pou arive. So, nou'n fer sa travay, sa bann dimoun, ler nou'n pas kot zot, nou'n eksplik zot, nou'n dir zot, be, byento pou annan meeting piblik pou konmans ganny fer. Once ki meeting piblik i fini, nou pou konmans travay ek zot endividyelman. E nou, nou ti krwar pour dir dimoun ti pou santi zot en pti pe pli konsernen, vi ki ou pe konmans koz ek zot lo kwa ki kapab arive. E selman, unfortunately, fransman, nou'n ganny nou forse apepre zis en sis dimoun dan sa 200 dimoun an tou ki tonm dan sa bann trazektwar delo. E i unfortunate ki dimoun, apre pli tar, si zanmen i ariv en keksoz, menm ler ou konmans war panik. Se sa ki nou, nou anvi pa arive. En dezas i sa li. Ou napa kapasite pour deal avek. Nou, nou pe build sa kapasite e nou pe donn ou, sa endividyel, en loportinite osi pour ou annan sa kapasite, pour konnen egzakteman ki ou pou fer zour ou tann alarm sonnen. E ler ou war bann dimoun pe pase, pe dir ler pour evakye, ou konnen kote ou sipoze ale. So, tousala zot bezwen fer. Be selman, unfortunately, ou war pour dir dimoun i ankor still en pti pe pa tro konpran gravite tousala. E sa plan li menm li, ki nou'n travay ansanm avek PUC, i pa vedir ki danm pou kase. Nou pa zanmen konnen. So, nou pe zis met nou pare, zis an ka. E sa, enn bann louvraz ki nou'n fer, i en louvraz kontinyel. Byento nou pou fer bann drill ek bann legzersis. Kot la, nou pe al konmans pran bann dimoun endividyelman pour montre zot, be, ou bezwen raport la. Ler ou pe sorti dan ou lakaz, pran zis sa, sa, sa. Raport dan sa landrwa, nou apre nou a fer larestan pour. Anfet, mon ti pe al lo sa bout la, akoz lefe ki pa pe marse dan group, ou sorti travay 4 er, 5 er apremidi, ou pa pou al asize dan en meeting. Ou konnen dimoun i mazin koumsa, mon fatige, mon bezwen kwi manze, mon annan zanfan pour pran ka avek, mon pa pou al asize dan en meeting pour mon ekout danm si an ka i kase. E mon ti pe mazin lo kote kominikasyon avek popilasyon. Ki mannyer zot fer? Eski i annan lezot fason ki zot pe sey fer zot menm pour dimoun vin on board avek zot, akoz sa ki zot pe fer i pour pei. E zot bezwen fer en fason ki tou dimoun i vwar, i koz menm langaz avek zot. So, ki mannyer lo sa kote kominikasyon? Si nou kontinyen dan sa menm laliny danm lagrog la, nou pe fer en senp prosedir. Sitan senp ki i pou lo en leaflet. PUC ansanm avek nou pou vin kot sa bann dimoun, pou donn zot. Ganny en pti koze avek zot. Gete dan zot bann schedule, kan nou kapab ganny letan agree avek zot. So, ki nou kapab montre zot fizikman ki mannyer pou fer aprezan. OK, sa i enn. Dezyenm keksoz, nou annan nou paz Facebook, nou annan nou website. Sa i enn bann mwayen osi kot nou pran nou anmenn an deor kot piblik. E byento, nou annan en for kanpanny volonter ki nou pe lanse pour nou recruit bann volonter. E sa bann volonter, se sa egzakteman ki zot pou fer. Zot pou vin sa bann group endividyel dan lasosyete ki volonterman zot pou ede anmenn nou bann mesaz deor. E si zanmen ou annan en dezas, zot pou la pour pare pour travay. E la kot nou pou war ki mannyer kominote i konekte ansanm avek sa whole sistenm kordinasyon pour nou kapab fer keksoz arive. Sa bann volonter, zot pou ganny kouver anba DRMD. Me selman zot pa pou pe fer louvraz ki DRMD i fer. Ou pou annan dimoun kekfwa ki pou ganny training avek firemen, pour kapab asiste firemen, ou pou ganny dimoun ki pou ganny training lo first aid, so pou asiste en pe lasante lo site kot zot ete. E menm pou annan dimoun ki kekfwa i anvi vin volonter, i anvi travay pandan eta dezas pour ed son kanmarad ki i pou en driver pour li transport keksoz, menm bann, kekfwa, ou pou annan bann dimoun ki spesyalize avek pti zanfan, so zot pou kapab pran ka ek pti zanfan, si zanmen fanmir i ganny deplase, so, ou konpran, non? Ti egziste selman avan sa, non? Nou pa pe reenvant larou? I pa en reenvant larou, li. Si nou pe koz lo brigad, brigad zot louvraz ki mannyer ti ganny fer, i pa ti kouver anba lalwa DRMD, akoz en volonter i bezwen ganny gazete. E once ki i ganny gazete, otomatikman, si zanmen i ariv en keksoz pandan eta dezas, i ganny kouver. Me en brigad, vi ki i pa'n ganny gazete, i pa ganny kouver li. Brigad ti plizoumwen nou war zot, zis ler gro lapli tonbe, la aprezan ou war brigad, be selman apard sa, brigad zot fer zot bann aktivite, ti plizoumwen trankil, trankil. Enn bann landrwa mon krwar ki brigad ti en pti pe pli aktiv, Perseverance. Ti annan de trwa bann pti aktivite ki zot ti fer tanzantan. Me nou la, nou pe pran sa bann volonter pour nou met lo en pli gro lanpler. Donn kapasite a bann dimoun, engage avek kominote, ki finalman zot menm zot pou santi zot fulfilled, ki zot pe fer en kontribisyon dan pei. Zot rekonnet tou zafer anba. Yes, zot pou ganny rekonnet tou le lannen pour regazet zot ankor, ki si zanmen ou konnen lekel egzakteman ki ou bezwen pour la ansanm avek nou. Yes. Annou retourn en pti kou lo sa kordinasyon. Gro lafimen avek larou brile Cascade, yes, de wikenn pase, ki mannyer? OK, sa nou ti bezwen travay ansanm avek Lasante Piblik, kot zot ti deploy zot bann dimoun pour fer en evalyasyon vreman lo kalite ler, e si zot, anba zot manda, zot santi ki sa i en polisyon ki nou bezwen evakye dimoun. Me ler zot in vini boner, otomatikman, ki mannyer sitiasyon ti ete, ti annan sa for leaning towards nou bezwen tir dimoun. Me as sitiasyon in progrese, zot pe ganny bann update. Sorry, tir dimoun met ki bor? Sa menm sa. Sa evakyasyon ler nou ti pou fer li, nou ti bezwen tir dimoun al met zot dan bann shelter. Sa ankor enn bann louvraz ki nou pe fer. Se pour nou idantifye. Nou annan emergency house, par egzanp. Nou annan serten shelter ki dan lepase in ganny idantifye parey legliz, lekol. Tousala, a bann landrwa la, i bezwen ganny gazete, i bezwen ganny kouver anba nou lalwa. Me selman, unfortunately, pa'n zanmen ariv koumsa. E sa i en louvraz ki nou kontinyelman pe fer. So, si zanmen nou ti bezwen evakye a bann dimoun, La ou ti pou annan en lot sitiasyon ankor lo nou lanmen, kote pou al met sa bann dimoun. Me as in progrese, zot in realize pour dir, be non, i pou oke li, eventually i pou dissipate, zis nou ava donn advice ki zot pou fer. E otomatikman osi, si en dimoun i santi li pa konfortab, kekfwa i pe ganny serten problenm respiratwar, i raport direk lopital, ki lopital casualty ti'n fini ganny notifye, e zot ti pou pran sa bann dimoun konman bann premye pasyan, akoz zot pe ganny ekspoze direk avek en sitiasyon ki ti pe arive. E nou annan kapasite lopital pour deal avek sa? Well, wi, nou annan kapasite, me selman si ou pe koz en major incident kot nou annan plis ki en trantenn dimoun involve ladan ki pou bezwen al casualty. So, therefore, la kot zot annan bann lezot plan kot zot servi Anse Royale ouswa Rivière Anglaise pour zot kapab donn sa premye swen. E lo site menm nou fer triyaz pour war lekel ki pli enportan, lekel ki pa priyorite. So, i annan sa bann louvraz ki tou dimoun, nou tou nou konnen ki nou pe fer. I zis ler ou met li ansanm, la ki nou, nou bezwen fer sa marse. Met tou sa ansanm, fer li marse ansanm. Fer marse. Yes. Pa reste nou bokou minit, selman mon le tret sa kote bidze, zot finansman, zot pour sa louvraz tre, kordinasyon tre enportan ki zot pe fer lo nivo nasyonal. Zot annan ase? OK, lo kote bidze, nou konpran pour dir pei pe pas dan en, pa en kriz ekonomik, but en recovery ekonomik. E nou en pe voras si nou pou al demann tro bokou. OK? So, therefore, ki nou fer, nou annan nou bidze ki serten negosyasyon ti arive lannen pase, kot finalman nou pou annan en gradual increase dan nou bidze. So, nou bidze i cater pour staffing, ladministrasyon DRMD, e serten bann, yes, e serten bann pti add-ons pour bann progranm ki nou run kot divizyon li menm. Me selman, nou target for bann lorganizasyon enternasyonal ki'n pare pour siport nou. OK, so i bezwen an liny avek nou plan stratezik, i bezwen an liny avek priyorite pei, plan stratezik pei, Vision 2033, kot si i pa pe meet sa bann demann, nou pa pou aksepte. Selman si i pe meet, definitely nou pou welcome pour nou kapab delivre lo nou manda e lekspektasyon pei. Yes. E mon dernyen kestyon pour ou, zis pour nou termin progranm, pour sa dimoun ki li, i pa ankor konvenki ki louvraz Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, ki ou pou dir li la? OK, i senp, DRMD, nou fer sir ki sa sistenm ki pei antye i marse. Gouvernman, lezislatif, e tou bann larestan brans gouvernman, sosyete, nou konekte nou tou ansanm par en sistenm. So, ou annan bann keksoz ki antre, i annan bann prosedir dan milye, e ou annan sa output. So, nou, nou fer sir ki sa bann diferan konponan ki konekte kanmarad la pe mars byen pour byennet pei. OK? So, nou, nou vin sa watchdog pour fer sir sa bann koneksyon i mars byen e ki an menm tan nou pe lead towards proteksyon lanvironnman, lenfrastriktir e dimoun. So, rediksyon risk ek dezas, dan en fason pli senp, mon kapab donnen, se senpleman fer sir nou pare pour nenport keksoz ki kapab al mal e ki nou annan kapasite pour deal avek nenport ki keksoz ki kapab al mal. E si nou annan posibilite, elimin keksoz ki kapab fer keksoz al mal. E sa kapasite ki nou pe konstri lo la, nou pe build lo la. Definitivman. Si ou annan kapasite, si ou konnen kwa ki ou pou fer, i pou vin zis en aksyon vitman ki ou pou bezwen fer. I pa pou, ou pou zis stand still, pa konnen ki ou pou fer. So, sa ki nou, nou louvraz i ete vreman. Yes. Vwala, Msye Setoop. Mersi bokou. Byen apresye sa konversasyon lo en divizyon ki, parey nou dir, i annan toultan dout dan latet dimoun. Ki zot pe fer? Nou vwar zot letan i annan dife, nou vwar zot letan i annan gro lapli. Me selman kwa egzakteman zot rol? Mon mazinen ozordi ou'n eklersi bokou lo sa rol. Alor, mersi bokou pour fer letan pour vin dan Tet a Tet. Mersi bokou. Yes. Vwala, se sa nou size ozordi, nivo preparasyon pei an ka en dezas. Eski nou annan ase fasilite? Eski nou byen ekipe pour kapab fer fas avek okenn dezas? E eski ou konman en sitwayen, ou konnen ki ou rol? Mon swete sa en size in enteres ou. Nou pou donn randevou dan ankor en lot semenn pour en lot topik. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.